chairs are empty, flowers fading slow. Still in this suit, I don't wanna let it go. Your name still echoes off the chair. चलो कहीं दूर हवा के संग, जहां पौनी गाए सुरों के रंग, यारों के संग मुस्कान लिए बहे बहारों में दिल के धन। अथेरा पल्ली की उस छाँव में बरसा जो पानी लाया बहारे, हमने जो देखे वो सपने ये यादें ये दिल में रहे सदा में। चट्टानों से गिरता झरने का जल छूकर 今日はこんなにいっぱい図書館で本を借りたので、これをウォーキングしながら図書館に行って返していきたいと思います。結構重いですけど、まあそんなに遠くないので歩いて15分ぐらいの場所にあるので、そこに行って返していきたいと思います。リュックに背負って結構な重さがありますけど、行ってきます。そして最近歩きながら聞いてるのがポッドキャストの隣の雑談っていうのがありまして、2人で会話をしてるんですけれども、この前聞いたのは暇は敵、余裕は味方っていう、暇でいるといろんな余計なことを考えちゃうから暇じゃない方がいいっていう、その会話をしてるやつがあって、それはそうだなと思って、余計なことを考えちゃってるからダメだなとか思いながら、今日は一日忙しく過ごそうと決めたので、忙しい一日を見ていただけると嬉しいです。じゃあね。I've been turning these pages in my heart again, trying to picture the years we'll share. Sometimes the questions rise like quiet waves, but your smile keeps me right there. We're not perfect, we don't need to be. It's the way you breathe next to me. Every ordinary day becomes a gentle scene. You're my simple harmony. And even if the world feels uncertain, I'll still pull the curtain wide. 'Cause I feel warm here with you. I can rest and be true. In this calm, steady light, I'm okay. Maybe this is what love is meant to be someday.
When our hands intertwine, I hear quiet vows. Nothing forced and nothing loud. Living side by side, building every hour in the peace we've somehow found. And even if the trembling in my chest, I'll breathe deep and call it life. 'Cause I feel warm here with you, and I see something new. In this calm, steady glow, I can stay. 今日はこれから換気扇をきれいにして無心でやっていきたいと思います。無心。よし、頑張るぞ。もう2時になっちゃう。1時か。頑張るぞ。やります。Here with you, this comfort feels true. In this gentle embrace, I'll remain. いつもレンジフードフィルターはなんか磁石でつけてたんですけど、今回はこれを買ったので、ニトリで買ってきたので、これをバサッとかけて簡単にやりたいなと思います。取り付け簡単って書いてあるから簡単なんでしょうね。やってみます。これこうかな。ちょっとわからないけど、とりあえずやるか。こんな感じで、これでやってみるか。こんな感じでしょうか。Untie the ribbon, a little surprise, waiting inside like a secret sign. Whispers to yesterday's tired me and sets my heart on fire. Glittery paper, shining spell, feels like confetti falling well. A tiny reward for steps I've made. I want it all こ to んな感じで、 myself. まあ綺麗にやったのでよしとします。なんか肩が痛いから手が思うように動かなくて、でもいいか。はい、おしまい。やっと換気扇の掃除が終わったので、お昼ご飯、今は2時前です。にお昼ご飯を食べたいと思います。あはは、すっかりお昼ご飯過ぎちゃったか。ももくんです。じゃあ、ももくんとご飯食べるか。わー、やったー。ももくんとご飯。食べたい。最近はリンゴジュースとかオレンジジュースを飲むとなんか心がほっとするので、それを飲んでご飯を食べるようにしています。いいね。フルーツのジュース。ほっこりするよね。で、今日はもう簡単に疲れちゃったんで、このセブンイレブンの鮭のご飯そっか。を食べたい。疲れてる時は簡単なものが一番だ。この鮭結構美味しいんで、家にストックをして、サバとかもあるんですけど、それをいつもお昼に食べたりしてます。ではお昼ご飯食べます。サバってお魚だね。魚の油が体に良さそう。いただきます。いただきます。美味しいもの食べて。パワー充電だ。パワー充電だ。だね。ももくんも一緒に充電してるよ。今韓国ドラマのダイナマイトキスっていう韓国ドラマがあって、それを見るのが楽しみになっております。ダイナマイトキス。すごいタイトルだね。買い物に行ってきます。
ちびっ子たち今日はに希望を与えたかった。ジョドタウンで前に買ったこのスカートを履いて行ってきます。ベストはなんかもう最近いつもヘビロテしてるこのアダムエロペのベストを着ていきます。いつもこれかよって思ってる人もいるかもしれないんですけど、気に入ってるのでこれを着ります。自分の能力に限界を感じたからかな。シーン世間体を気にしたからです。Streetlights flicker softly down the lane. I pass a corner cafe, your smile in my brain. Leaves are drifting slowly, caught in gentle streams, and I can't help but linger in these little scenes. A distant laugh, a dog chasing a ball. ミルクシェイク、コーヒーシェイク、コーヒーシェイク。Whisper something true, and in my heart I always find a trace. And I wonder if you see it too. These tiny words that feel grand. This one. On my way back home, This one, I see your light shining through the windows in the night. Simple sights, they feel so right.Every step reminds me of you tonight. The park bench waits, a couple sharing tea. A paper bowl floats down like it's meant to be. Street musicians play a soft familiar tune, and in my chest my heart begins to swoon. Every shadow, every glow,carry secrets that we know. On my way back home, your laugh remains in the gentle drizzle, in the soft refrain. コップにしたらさ、このぐらいのコップでのコップだよ。もう少しここまで入れてくれても。What's your name? I could walk 1,000 nights, never tired. Every step I take fuels this quiet fire. Though the world moves on, I hold this view. The simplest scenes are the ones that bring me to you. On my way back home, the city sighs in the amber glow of fading sky.Little wonders catch my wandering eyes, and in them all your memory lies. On my way back home, I feel you near. In the quiet moments, your voice is clear. Every little scene becomes sincere, and in the evening breeze, you reappear.Slipped on my shoes with a skip in my soul. Sunlight winks through the crack in the door. Coffee's bold, but my heart's bolder, dancing with shadows on the kitchen floor. The street hums low like it knows my name.